Ihi, azul fell-akent, azul fell-awen, ansuf, ansuf yes-wen pour la Journée internationale de la femme 2021. Tanemmirt-nwen imi tellam yid-neɣ. Lɛeslama i iɛeggalen n CKC. Lɛeslama i tanemmirt s tussda i tilawin akked wergazen i iqeblen ad ilin yid-neɣ akken ad ɣ-d-hedren ɣef tmeṭṭut, sous toutes ses sphères. Meqbel ad nebdu, ssarameɣ tameɣra tamerbuḥt i tilawin tiqbayliyin anda ma llant. Amek i twalam deg lkuryal-nni i wen-d-nceggeɛ, cette journée, on la dédie aux victimes des féminicides et ad s-nerr tajmilt i Nouara également. Brièvement, le programme de l'événement-agi, on l'a divisé en trois volets. Dans chacun des volets-agi, ad ilin les intervenants, les intervenantes, et ad yili daɣen un moment d'échange. Ma tesɛam asteqsi, neɣ ma tesɛam un commentaire d acu ad d-tinim. Meqbel ad nekcem deg les volets-agi, ad tili la présentation du CKC akked la section-agi n tlawin. Il va y avoir un discours et un hommage spécial, un hommage surprise. Ur d-qqareɣ ara plus que ça. Le premier volet regroupe les témoignages des femmes actives sur leur parcours. Donc, très centré sur le cheminement, lxedma, leqraya, tout ce qu'elles ont fait, tilawin-agi, pour en arriver où est-ce qu'elles en sont. Le deuxième volet concerne le statut de la femme kabyle et ses conditions de vie. Donc, ad nehḍer f wacu sɛeddant, autant les difficultés, on va parler aussi des féminicides, de tout ce qu'elles vivent, les femmes en général. Et le troisième volet concerne les femmes et la création. C'est un bonheur aussi, donc c'est très centré sur l'artiste, la création, sur la vie, quoi. Pour chacun des volets, on accorde une heure, donc autant pour les interventions que l'échange ni à la fin, ou c'est dans les commentaires ou quoi que ce soit. Quelques petites précisions, parce qu'aql-aɣ en virtuel, donc pour le bon fonctionnement, on va comme les micros pendant les interventions, akken ad nsel les interventions comme il faut. Ma yella tesɛam asteqsi, ma tesɛam un commentaire ou quoi que ce soit, tzemrem ad t-id-tarum deg le chat. Précisez simplement iwumi tesɛam asteqsi-agi. Neɣ si vous voulez intervenir, tzemrem ad d-tarum kan isem-nwen. Comme ça, nous, on va pouvoir suivre pour vous donner la parole en temps et lieu. Meqbel ad nɛeddi, je vous demanderai une minute de silence pour toutes ces femmes tuées, pour toutes ces femmes victimes de féminicide en leur mémoire. Donc, une minute de silence et par la suite, on commencera. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-nwen, c'est très, très gentil. Ad wen-d-iniɣ ihi timlilit igerrzen. Je laisse la parole au président du CKC, Mass Ḥusin Tulayt. Tanemmirt a Linda. Azul fell-awent, azul fell-awen ay irgazen ula d kenwi. Je suis ému d'intervenir dans ce cadre, mais je vais faire de mon mieux. Tamezwarut, s yisem n Ugraw Iqbayliyen n Kanada, CKC, ad awen-iniɣ akk, ama d tid yellan dagi, ama d tid d-yusan ansi nniḍen, ama d wid yellan da, ama d wid d-yusan ansi nniḍen, ad awen-iniɣ ansuf yis-wen. Ansuf yis-wen ɣer tmeɣra-agi, d tameɣra n tmeṭṭut, u diɣenni d ass n usmekti umennuɣ ɣef izerfan n tmeṭṭut, umennuɣ n tmeṭṭut ɣef izerfan n tmeṭṭut deg umaḍal akken ma yella. Amennuɣ-agi mačči n wass-agi. Amennuɣ-agi d aqdim. Nekni di tmetti taqbaylit yella si zik u nesɛa tilawin yennuɣen ɣef tlelli nsent nitenti, yennuɣen ɣef tlelli n tmurt-nsent, yennuɣen ɣef tlelli yakk merra, ula ad d-nesmekti gar-aneɣ, medden ur ẓrin ara, meɛna nezmer ad nesmekti gar-aneɣ Faḍma n Sumer, ma nwexxer ar deffir d Kahina, ma nuẓa-d akka, aṭas i ikemmlen amennuɣ, ulayɣer ad d-bedreɣ ismawen, neɣ mulac tella tin ara ttuɣ. Nekni deg Ugraw Iqbayliyen n Kanada, tamezwarut, di teswiɛt-agi n wagi i t-id-nebna, di 4 snin-agi iɛeddan, neɣ di 3 snin-agi ineggura, seg wasmi d-ibedd, tigejdit, amkan n tmeṭṭut, neḥseb-it d tigejdit talemmast. Neḥseb-it d tigejdit talemmast, llant tlisa, les valeurs, i yesɛa CKC, swayes yebna CKC, ad awent-id-smektiɣ, amer tettumt-t, ad tent-id-iniɣ s trumit i wakken ad teshelt kan srid. C'est l'union et la solidarité, le respect et la dignité, la tolérance et le pacifisme, l'inclusion et l'universalité, l'ouverture et la modernité. Et celle qui nous marque aujourd'hui, talast talemmast n wass-agi, d tagada gar tmeṭṭut d urgaz, l'égalité homme-femme. Sans cette valeur, mebla talast-agi, tigad-agi akk nniḍen i d-nniɣ, ur sɛint ara amkan, ur zmirent ara ad ilint. On ne peut pas parler de dignité, on ne peut pas parler de modernité, on ne peut pas parler des autres valeurs, bla ma l'égalité homme-femme. L'égalité homme-femme, di tmuɣli n CKC, deg wayen d-ilḥa ar ass-agi, mačči d tagada kan akkagi n wudem, ce n'est pas une égalité formelle, c'est une égalité réelle. Une égalité qui ne met pas de l'avant. Ur ẓẓiẓin ara ar zdat tameṭṭut, axaṭer ilaq i wakken ad tecbeḥ yis, ad yecbeḥ yis CKC. Une égalité basée sur un rôle effectif, une présence réelle et une non-distinction absolue gar tikti n urgaz d tekti n tmeṭṭut. Ala ttmeslayeɣ zdat inagan d tnagatin, tid yellan di CKC ẓrant belli amkan-nsent irṣa s yis nitenti, irṣa s yis, s yirgazen yellan yid-sent. Ulac win ara d-yinin timetti neɣ tuddsa, timetti akka neɣ taqbaylit, neɣ timetti taqbaylit di Lkanada, neɣ tuddsa-agi neɣ n ugraw iqbayliyen n Kanada, yella yezmer ad tbedd ɣef yiwen uḍar. S kra n wayen ibedden ɣef yiwen uḍar, ula d aḍu yezmer ad t-isseɣli. Ulac win yesɛan snat wallen, ad k-yini ad qqneɣ yiwet, ad ttwaliɣ kan s yiwet. On ne peut pas faire l'économie d'un œil quand on en a deux. On ne peut pas faire l'économie d'un rein quand on en a deux. Et on ne peut pas se tenir sur un pied quand on en a deux. Ce sont des signes de fragilité dans une société. Et nekkni di tmetti n Yeqbayliyen n Kanada, numen belli ur nezmir ara ad naẓ ar zdat ma yella tameṭṭut ur teṭṭif ara amkan i s-iwulmen, u d amkan alemmas, mačči d amkan i swayes i ɣef ad tettnaɣ bac ad t-id-tawi. Tagi d tamezwarut. Tin yernan ɣur-s, mi neṭṭef amkan, axaṭer iswi-nneɣ, nebɣa ad uɣalen Yeqbayliyen d Teqbayliyin n Kanada mucayt, visible et influent, i yesɛan amkan-nsen akken ad ẓẓiẓen ar zdat ayen i ten-yeɛnan d wayen i swayes zemren ad ferqen ɣef yiḍ, seg wallen i swayes i ɣ-ttwalin medden, donc se distinguer par rapport à l'image que certains ont de nous. Donc, wa yeḥseb-aɣ d ciṭ seg Waɛraben, wa yeḥseb-aɣ d ciṭ seg Inselmen, wa yeḥseb-aɣ ciṭ seg waya. Nekkni nebɣa ad nili d ciṭ n waya neɣ n waya. Nebɣa ad nili d lekmal, d Iqbayliyen d Teqbayliyin i ileḥḥun et qui sommes disponibles à la modernité et qui transportons des valeurs grâce aux hommes et aux femmes qui transportons des valeurs qui sont universalisables. Anda tent-tewwiḍ, ad ṭṭfent amkan di tmura tatrarin. Selleɣ zgellin, mi d-tebdam akken Lḥesnawi ur bniɣ ara s-d-sla. Meɛna yella yiwen n wawal iqerḥ-iyi-d mi s-d-sliɣ akken, yenna-yak ṭṭaɛa d zzin. On n'en est plus à cette époque, j'espère. On est à l'époque de la beauté et de l'égalité. Mais ṭṭaɛat zzin, moi, je le dénonce. Je suis fils d'une femme, j'ai une épouse femme qui est à l'écoute, j'ai une fille, j'ai une sœur, j'ai une tante. Toutes, pour moi, sont des héroïnes. Axaṭer isehel ad d-tbaneḍ ma yella di tafat i telliḍ, ma deg ṭṭlam, llan wid, mi tceɛɛel tafat-ik ad tt-id-issexsi walbeɛḍ, iwɛer akken ad d-tbaneḍ. Ihi, d akka i tella tikli n tmeṭṭut, ama di tmurt-nneɣ, ama deg umaḍal merra, yella wanda tuẓa ciṭ ar zdat, yella wanda mazal ur tuẓa ara aṭas, mazal ur tuẓa ara aṭas, imi mazal ad nḥedder i twaɣiyin n tmenɣiwt n tlawin, axaṭer d tilawin, ur mmutent ara axaṭer la kra iḥuza-tent lehlak, ur mmutent ara seg wayen nniḍen, mmutent axaṭer d tilawin. Mmutent axaṭer ɛebbant nnif, le poids de l'honneur. C'est un poids dont les femmes, à mon point de vue, doivent se décharger. Si honneur il y a, c'est l'honneur de tout le monde. Il ne doit pas reposer sur la femme et aussitôt l'honneur ébréché, les scénarios se construisent. Safi, ur sketreɣ ara awal, zemreɣ ad mmeslayeɣ tisaɛtin tiɣezfanin ɣef wayagi. Acu kan, ass-agi awufan d aseggas ideg ara nefreḥ, ad nesmekti tid yenṭerren, ad nesmekti tid ikufḥen aṭas, tid ixedmen aṭas, i wakken tiktiwin-nsent ad d-banent. Hataya, fkant-iyi-d tlawin-agi ass-agi 5000, mais 5 dqayeq, mačči 5000, mačči d tawsa. Uqbel ad fakkeɣ, quand même ad smektiɣ, ad s-t-id-iniɣ, tanemmirt-nkent. Ad ruḥeɣ par ordre alphabétique, teẓram, ttagadeɣ ad d-ɛerqeɣ, safi ad zwireɣ di Massa Ǧamila Ɛeddar, Massa Cafia Ayt Qayed, Sabrina Baden, Lila Centir, Fatiḥa Mlas, akked Linda Sebti, par ordre alphabétique, ad akent-iḥrez Rebbi ɣef wayagi d-theggamt akka, d wayen txedmemt merra seg wasmi d-nebda abrid, ur ttfakkaɣ ara awal mebla ma nniɣ-awen-d ayen walaɣ iḍelli sɣur yiwet n tmeṭṭut n CKC, c'est quelque chose d'extraordinaire. Weltma-tneɣ, Arezqi yeḥḍer, atan Lḥanafi yeḥḍer dagi, weltma-tneɣ Wrida Maɛinser yeṭṭef-itt lehlak-agi, la Covid. Comme ad txeddem akud-nneɣ deg useqqamu, ala ixeddmen ɣef useqqamu, c'est donc le groupe de travail sur aseqqamu, tawla la tjebbed deg-s, nettat la tettkemmil. Ad s-neqqar ruḥ ad teqqimeḍ, nettat mazal la tettkemmil, la teqqar, awal d-tenna, tenna-k, ifat nniɣ-d awal-iw. Cette image-là, je ne peux pas l'oublier. Ifat tenna-d awal-is. Et la dernière chose que je vais vous rappeler, ilaq ad s-tecfum, belli le CKC, ggullent tlawin jmaɛ liman. Ça, il faut jamais l'oublier. Ggullent tlawin jmaɛ liman, ça veut dire, sur le plan symbolique, quand on l'avait décidé, c'est l'engagement éternel d'égalité. Zik qqaren jmaɛ liman n yergazen, di le Palais des Congrès, yella jmaɛ liman n yergazen, jmaɛ liman n tlawin, dduklen. Safi s yisem n jmaɛ liman, ad awen-ssirmeɣ tameɣra igerrzen, ad awen-ssirmeɣ afud igerrzen, ass-agi d lferḥ d ameqqran imi ur xeddmeɣ ara, ad ferǧeɣ kan akka deg wayen akka i d-teswejdemt. Tanemmirt-nkent, akken d-tenniḍ a Ǧamila, je serai l'allié éternel arma yefna leɛmer. Tanemmirt-nkent, tanemmirt-nwen ay irgazen imi tellam. Tanemmirt-ik a Dda Lḥusin, tanemmirt-ik s tussda. Je vais continuer dans le même chemin. Wid i d-yernan ɣur-neɣ tura, une petite présentation de nos invités avant de céder la parole i Ǧamila Ɛeddar. Donc, le premier volet, tettwalim, on va commencer avec Mounia Benamer, qui est docteur en chimie, enseignante et entrepreneur en fabrication de produits naturels. Donc, ad d-tehder ɣef l'entrepreneuriat au féminin. Ensuite, nesɛa Hamida Gassi, intervenante sociale au CLSC de Montréal. Ad d-tehder daɣen ɣef le cheminement-ines. Ensuite, nesɛa Malika Ladjel, fonctionnaire dans la construction, qui va nous parler de ce métier daɣen. Par la suite, nesɛa Fadila Bakouch, présidente de l'association du village Sahel. Nesɛa Farid Zalouni, ingénieur de projet chez Hydro-Québec. Nesɛa Kamira Nessaïd, présidente du Congrès mondial amazigh. Wagi le premier volet. Deuxième volet, nesɛa Hakim Saheb, avocat, enseignant universitaire et secrétaire national chargé de la communication RCD. Donc, ad d-yehder ɣef la citoyenne malmenée. Linda Hentour, qui est journaliste, écrivaine, éditrice, enseignante, poétesse et dramaturge, ad d-yehder ɣef les féminicides. Nesɛa Farida Zarar, détentrice d'une maîtrise en communication interculturelle à l'UQAM, ad d-tehder ɣef la femme kabyle et le féminisme postcolonial, qui va clore le deuxième volet. Et le troisième volet, Linda Hentour, qui va nous parler d'un autre sujet, donc créer dans ma langue. Suivra Taous, la chanteuse qui va nous parler comment s'imposer en tant que femme. Viendra par la suite Sherifa Sadat, qui va nous parler de la vie d'antan en Kabylie. Hassani Lounès, écrivain romancier, ad d-yehder ɣef la représentation de la femme dans l'œuvre de Maamri. Araf Skhia, qui est artiste, militant culturel, homme de théâtre et poète, ad d-yehder ɣef la femme et la muse. Viendra par la suite Yassine Kedadouche, donc chanteur et musicien du groupe Belbania, ad d-yawi cwiṭ tizlatin, bien évidemment, concernant la femme encore une fois. Donc, programme riche. A Linda, a Linda, semmeḥ-iyi. Oui. Pardon, vas-y, Jamila. Tettuḍ Farida Lǧameɛ, daɣen nettat ad d-tawi. Semmeḥ-iyi, Farida, pardon, je m'excuse. Je m'excuse, j'ai pas pris les correctifs. Mais effectivement, Farida également, ad d-tawi un bon choix. Donc, sans plus tarder, je laisse la parole à Jamila pour le discours d'ouverture. Jamila, awal ɣur-m. Tanemmirt a Linda, ad tsellem-ak lɛali axi. Allô? Slami da Jamila. La Jamila, la. Azul fell-awen, azul fell-akent. Ihi, ass agraɣlan izerfan n tmeṭṭut 2021. Azal i tmeṭṭut. Agraw n Leqbayel n Kanada, le CKC, ihegga-d timlilit-agi n wass-a ilmend n wass agraɣlan izerfan n tmeṭṭut di ddunit s umata, daɣen d azal i tmeṭṭut i tlawin tiqbayliyin. Agraw n tlawin n CKC ibudd ass-agi i tlawin yettuḥazen, i tlawin yettwanɣen, i tlawin i yessuma leɣder i d-yekkan seg ifassen n wid ur yettaken ara azal i tudert. Asmekti-agi daɣenni d tajmilt i tlawin timeɣnasin, i temyura, i tinaẓurin daɣenni, di yal taɣult. Ilaq ara nettu daɣenni irgazen yellan d lebda ɣer s idisan n tlawin yekkaten, yettnaḍaḥen i wakken ad d-jebdent u ad d-snulfunt amkan-nsent di tmetti neɣ la société. Ad kemmleɣ, semḥewt-iyi. Tilawin tiqbayliyin ttwassnent mačči seg wass-a. Anaḍeḥ-nsent, amennuɣ-nsent yettwassen si zik. Am akken daɣenni, ama dagi, ama ɣur-neɣ di tmurt-nneɣ, ama di lberrani, wtent teqbayliyin di yal tama n ddunit, iwakken ad d-banent d tiqbayliyin, u ad d-banent daɣen d tilawin i izemren i yiman-nsent. Nabila Ǧeḥnin, d tameɣnast yettwanɣen s leɣder. Tameṭṭut-agi d amedya i yal tameṭṭut, ladɣa di tmurt-nneɣ, axaṭer tekkat i wakken ad tefk azal i tmeṭṭut, wa d-tessekfel neɣ ad d-tesselqeḍ izerfan i tmeṭṭut. Annect-agi irkelli, ilaq ad t-id-nini, wa t-id-nɛiwed, d akken tiqbayliyin, tibugaṭutin, seg sin iseggasen-agi ladɣa, ɣewtent ɣef imeḥbas n tekti, ɣef imeḥbas ur yesɛin ara azref aserti neɣ ameslay. Wwtent fell-asent tilawin-agi, tibugaṭutin-agi, ilaq ad asent-nerr azal ass-agi, ɛla xaṭer-nni kecment deg umezruy-nneɣ amaynut. D tiqbayliyin, banent-d s lxedma-nsent, u banent-d s tektiwin-nsent, u zemrent i temsal timeqqranin. Isenfaren i d-wwint tlawin tiqbayliyin, ama di tudrin, ama di temdinin, neɣ deg umaḍal anida i tteddrent, ibeggen-d azal n leqdic-nsent. Wwtent ɣef izerfan n umdan, izerfan n ugdud, am akken daɣen i ḥerrant-d aṭas n tɣawsiwin, ama i nutenti, ama i ugdud, ama i yessi-tsent. Wagi d azal-is d ameqqran. Ur nettu ara timyura i yefkan azal i tmaziɣt, i tmeslayt-nneɣ, i wakken ad tt-ssalint nnig wannect-a. Am akken daɣen ilaq ara nettu tilawin i yemmugren tawaɣit-agi i ɣ-isuman, la Covid-19. Aṭas n tlawin i yenṭerren si twaɣit-agi, tilawin, tiwaculin-nsent, d wayen nniḍen. Ta truḥ-as lxedma, ta yufa-tt lḥal deg uxxam, ccwal d wayen nniḍen. Amussu agraɣlan izerfan n tmeṭṭut, aseggas-agi yefka azal d ameqqran. Azal-agi i wakken ad newwet ama d argaz ama d tameṭṭut, i wakken ad nili ɣer s idisan, yeɛni akken ma nella kif kif akken i qqaren, i wakken ad nebnu tudert, ad nebnu timetti-nneɣ akken iwata. Tamurt n Lkanada si tama-ines akked Useqqamu n Leǧnas Yedduklen, irkelli ula d nutni wten-d deg wudem n leɣder, deg wudem n ccwal, deg wudem n tiytiwin-agi i yettamin lxalat, ladɣa di lawan-agi n la Covid. Deg-sen-d i wakken i tilawin-agi ilaq ad sent-nerr azal, ad sent-nefk ttawil i wakken ad refdent iman-nsent, u ad sɛunt amkan yuklalent di ddunit s umata. Agraw n Leqbayel n Lkanada, ula d netta, seg wasmi yebda leqdic-ines, yerra azal i tmeṭṭut di lecɣal-ines, di tseqquma-ines, i wakken ad tesɛu amkan-is, ama s wawal, ama s leqdic, ama s wazal-is. Ass-agi, d 8 meɣres 2021, d ass ara nbudd i tlawin yettwanɣen, i tlawin yettwaḥeqren, i tlawin ɣef yettɛeddi lbaṭel yal ass. Ilaq ara ad ten-nettu. Tiɣri-nneɣ ass-agi i tmetti, la société s umata, ad d-terr s lexbar d akken tamsalt-agi teɛna-tt, ad terfed ijufar-is, i wakken ad tekkes irkelli uguren-agi yettamin tilawin, ladɣa tilawin, i wakken ad nerfed ddunit, u ad nerfed timetti d warraw-nneɣ akken iwata. Azal i tmeṭṭut, tameṭṭut d tameṭṭut, uqbel ad tili d tayemmat, uqbel ad tili d ayen nniḍen, d tameṭṭut. Imenɣi mazal-it yettkemmil. U nessaram d imenɣi ara ikemmlen di talwit, u nerfed tudert, xaṭer tudert tuklal ad tt-nedder s tezdeg, u ad tt-nedder ulac deg-s tamḥeqranit. Tanemmirt. Tanemmirt-im a Ǧamila. Le discours-agi tura ad t-id-iniɣ s trumit également. Donc, halte à la violence et aux crimes faits aux femmes. Le Congrès des Kabyles du Canada, le CKC, organise cette rencontre pour célébrer la Journée internationale de la femme et le combat des femmes kabyles. Le CKC Femmes a dédié cette journée et ce programme aux victimes des féminicides et des violences sous toutes les formes. Aussi, cette célébration salue la détermination des femmes actives, militantes, écrivaines et artistes productrices du sens et de la création. Les luttes des femmes kabyles sont connues de tous et de toutes. Leurs ambitions, leurs succès, leurs drames et les injustices et les violences qu'elles subissent aussi. Nabila Djehnine, militante assassinée, est un parfait exemple de ce combat pour l'égalité et l'émancipation des femmes. Le génie et la détermination des avocates des détenus d'opinion et politiques ont marqué les esprits et l'histoire. Les initiatives et les projets des femmes kabyles dans les villages les plus reculés ou dans les villes à travers le monde se sont imposées dans l'espace public pour faire avancer leur peuple et leur communauté et être en face des avancées et des acquis arrachés grâce au combat de toutes les femmes du monde pour elles-mêmes et pour leurs filles. Il y a aussi ces femmes écrivaines dans notre langue qui redonnent un nouveau souffle à notre identité millénaire et à notre culture avec ses joies et ses douleurs. Il faut enfin souligner toutes ces femmes qui travaillent en première ligne pour affronter la pandémie et les impacts de la COVID-19 au travail et à la maison. Tout un défi à relever pour s'ajuster à cette nouvelle donne exceptionnelle et terrifiante. Le mouvement féministe mondial a réussi à enchâsser la Journée internationale de la femme au sein des Nations unies. ONU Femmes a consacré le thème de cette année 2021 au leadership des femmes en temps de pandémie, appelé leadership féminin, pour un futur égalitaire dans le monde de la COVID-19. Il s'aligne également sur le thème prioritaire de la 65e session de la Commission de la condition de la femme, participation pleine et effective des femmes à la prise de décision dans la sphère publique, élimination de la violence, réalisation de l'égalité des sexes et autonomisation de toutes les femmes et de toutes les filles. Le Canada a opté pour la relance féministe. Cette relance inclusive offre la possibilité de faire progresser l'égalité des genres et d'assurer la stabilité économique et sociale de tous les Canadiens et de toutes les Canadiennes. Les répercussions de la COVID-19 a touché tout le monde, notamment les femmes. Des licenciements au manque de garde d'enfants, en passant par l'augmentation du travail non rémunéré et la montée de la violence familiale. Les femmes ont été les plus profondément touchées par la crise sanitaire et économique. Le CKC a, dès le début de sa création, associé les femmes et a insisté sur la parité et l'égalité hommes-femmes dans ses structures. En 3 ans d'expérience, il a ouvert les portes pour toutes les femmes du CA et les a encouragées à foncer, à prendre des initiatives et à chapeauter des projets exigeants, mais très utiles pour notre communauté et notre identité. Aussi, le CKC n'a pas hésité à venir en aide aux familles meurtries, aux femmes démunies et violentées, notamment pendant cette période de pandémie qui a déstabilisé des êtres et des familles. Le combat des femmes ne date pas d'aujourd'hui. Le chemin demeure long pour atteindre l'égalité effective dans tous les domaines, mais la détermination et les actions intelligentes finissent toujours par avoir gain de cause. En ce 21e siècle, les femmes et les hommes doivent travailler de concert pour assurer un présent clément et un avenir meilleur aux futures générations de filles et de garçons. Le combat des femmes continue. Donc, tanemmirt-im a Jamila. Merci pour ces belles paroles. Ce qui suit daɣen va dans cette lignée-là, surtout avec la fin de ce discours-agi. Ad ǧǧeɣ awal i Lila Chentir pour l'hommage surprise. Lila, awal ɣur-m. Tanemmirt, tanemmirt a Linda, merci. Alors, azul fell-awen, azul fell-awent. Tanemmirt i yinebgawen-nneɣ, tanemmirt i les membres du CKC, tanemmirt i Monsieur le Président, mes collègues du CA. Merci d'être ici parmi nous dans cette journée de célébration, mais aussi dans cette journée de réflexion. Nous, femmes du CA, du conseil d'administration du CKC, nous tenons à rendre hommage aux hommes avec qui on a construit et fait avancer ce beau projet qui est le CKC, au service de notre communauté et de notre kabylité. Mes collègues femmes m'ont confié une tâche des plus délicates, mais des plus agréables à réaliser. Merci pour votre confiance. Donc, depuis sa création, le Congrès des Kabyles du Canada s'est engagé à respecter la parité homme-femme et à donner à la femme kabyle la place qu'elle mérite dans ses structures organisationnelles et aussi en l'associant à tous les projets importants, ainsi qu'à l'organisation de diverses activités concernant notre communauté. Un climat éthique, positif, respectueux, de bienveillance et d'équité au sein du conseil d'administration du CKC a permis aux femmes du CA de déployer leurs ailes de toute liberté et démocratie. Le fait de travailler avec ces hommes et de les avoir côtoyées dans des horaires souvent atypiques nous a permis de mieux les connaître et d'apprécier les êtres qu'ils sont et leurs qualités qui soulèvent l'admiration. Donc, si je vous dis enthousiasme, engagement, respect et énergie, jeune Kabylo-Canadien amoureux de sa Kabylie, n'hésite pas un instant d'aider et de mettre tous les efforts nécessaires pour l'intérêt de sa communauté. Un homme d'action, Ghilès Ouali, tanemmirt. Disponibilité, organisation, fiabilité et générosité. Je suis certaine que tous les membres du conseil d'administration se souviennent de ce bon couscous surprise qu'on a partagé durant cette longue et dure journée du CA. Dîner cinq étoiles, apparu comme par magie, offert par notre précieux collègue Tahar Hanaya. Tanemmirt. Intelligence, analyse, sensibilité et respect. Un mélange cartésien et artistique qui se traduit par la simplification ou l'analyse adaptée des problèmes sous un autre angle. Tu nous amènes à la réflexion. Bouaziz Ait Driss, tanemmirt. Grande capacité d'écoute, authentique, remarquable communicateur, grande sensibilité et collaborateur idéal. Tanemmirt Majid Isli. Dévoué, généreux, présent, courageux et engagé, qui a la flamme et la conviction de pouvoir changer le monde. Communautaire jusqu'au bout des ongles. Farid Chérifi, tanemmirt. Tura, taɣect Yidir, tiɣri n wegdud, d tayi i ɣ-d-ismektayen s lkulag-ayi, tirugza d wawal, leqder d tagmat. Awal-ik yettarra-yaɣ-d ɣer tegmat d tdukli. Ɣas ma nemxalaf deg kra n tmuɣliwin, deg kra n temsal, nettuɣal-d ɣer wayen i ɣ-yesduklen. Ayen i ɣ-yesduklen d taqbaylit, d iẓuran. Tanemmirt a Lmehdi At Lmextar, a gma-nneɣ. La haine tue toujours, l'amour ne meurt jamais. Ça, c'est Gandhi qui l'a dit. Grande sensibilité, responsabilité, respectueux et inspirant. Un être doté d'une capacité de raisonnement avec une grande sagesse. Dda Belɛid Sebti, tanemmirt-ik. Sensible, observateur avisé, souci du détail amène à la réflexion, déterminé et impressionnant. Tanemmirt Dda Muḥend Uld Ccix. Un plaisir de travailler avec toi. Le rire est le chemin le plus court entre deux personnes. Wagi d Charlie Chaplin i t-id-yennan. Engagé, efficace, motivant et drôle en plus. Grâce à sa bonne humeur et sa capacité à détendre l'atmosphère, il apporte une énergie positive qui fait tomber la pression durant les longues journées de travail du conseil d'administration. Wagi d l'extraordinaire Nasser Irid. Tanemmirt-ik. Agilité, leadership, esprit d'équipe et indépendance d'esprit. Très important de le souligner, ces deux qualités. Ouverture, modernité, stratégie, intégrité, justice, engagement. Et plus encore, la liste est très longue. Très sensible à la cause féminine, dès son enfance, élevé par une femme seule, il a un respect considérable pour l'opinion et le travail de la femme. Un monde meilleur pour les femmes est un monde meilleur pour tous. Hussein Toulay. Le travail doit se faire en collaboration hommes et femmes. Construisons ensemble, hommes et femmes de notre communauté. Ensemble pour un monde égalitaire. Ensemble contre la violence et les injustices sociales. Ensemble i teqbaylit. Tanemmirt-nwen. Et voilà. Merci. Tanemmirt-im, tanemmirt-im s tussda. Tanemmirt. Merci. Je pense à Milena et Jamila. La tenɣiḍ-aɣ, nekk tenɣiḍ-iyi. Tenɣiḍ. Ur ḥemmleɣ ara les émotions. C'était délicat. Tanemmirt a Jamila. Tanemmirt-im a Lila, ce sont des paroles sincères qui vont droit au cœur. Et effectivement, nous partageons tous ces belles paroles-là. Nous partageons tous ce ressenti. Tanemmirt-im s tussda a Lila, c'est très gentil. On va rentrer un peu plus dans le vif du sujet, tura. Ad nekcem deg le premier volet, donc témoignages des femmes actives sur leur parcours. Et pour ce volet, ǧǧiɣ awal i Sabrina Baden. Awal ar ɣur-m a Sabrina. Tanemmirt a Linda. Kemm susem. Kemm ḥbes dinna. Kemm mačči ur kem-id-iṣaḥ ara winna. Kemm mačči ur tezmireḍ ara i winna. Kemm qqim dinna. Kemm winna mačči d ccɣel-im. Kemm ur s-tezmireḍ ara, kemm d tameṭṭut. Annect-agi d ayen nsell akk di tmetti-nneɣ, d ayen tsell tmeṭṭut di tudert-is seg ma d-tlal. Femme combat. Être une femme, c'est un combat. Réussir ses études, on peut dire que c'est normal. Teɣriḍ, tewwiḍ ton diplôme, yelha. Pour une femme, c'est un combat. Pour une femme, c'est plus dur. Ilaq ad t-nẓer, ilaq ad t-id-nini. Ayagi d ayen ttidirent irkul tyawin, c'est des obstacles qu'elles rencontrent quotidiennement dans leur vie, di tmetti-nneɣ, di tmurt-nneɣ. Bɣiɣ ad awen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa i d-yeḍran mimi kan. C'est une jeune femme de 22, 21, 22 ans, de mon entourage. Tura akka, en 2021, tettaru-yi-d, tenna-k a Sabrina, aql-i ferḥeɣ ad xedmeɣ mon permis, c'est-à-dire le permis de conduire. Nniɣ-as, ben, c'est parfait, c'est très bien. Tenna-k, je vais faire au moins quelque chose de ma vie. Nniɣ-as, mais tu as quel âge ? Tenna-k, 21 ans. Nniɣ-as, mais tu feras plein de choses de ta vie, tu es encore jeune. Tenna-k, c'est vrai, tenna-k, bɣiɣ, mais ugin watmaten-iw. Ça m'est arrivé, nekk wagi i wen-d-heddreɣ, c'est pas quelqu'un qui me le dit, je vous le raconte. C'était l'été dernier. Quand j'étais en vacances daki, segmi i sliɣ akkenni, j'étais perturbée. J'étais hors de moi. Bɣiɣ ad srifgeɣ, ur zmireɣ ara. De quel droit peut-on empêcher une personne de s'épanouir, de faire sa vie ? Parce qu'elle est une femme. Mais tameṭṭut, c'est aussi une force. Amek akkenni i s-tenna Nafa, tameṭṭut sufella d ufay, si zdaxel d uzzal. Xas akken ulac-itt daki waqila Nafa, mais ṭṭbib-is yella, yezmer ad d-yeched. Ihi taqcict-agi de 21 ans, tanemmirt Lḥusin, taqcict-agi de 21 ans, avec seulement quelques mots d'encouragement de ma part, elle a réussi à changer la donne. Elle a réussi à retourner à l'école parce qu'avant, txeddem-it s tuffra, ḥebsen-tt watmaten-is ma ẓren et tout. Elle a réussi donc à faire son combat. Elle est aux études maintenant. C'est pour vous dire que c'est un combat de tous les jours. Mais tameṭṭut, elle est forte. On ne parle pas de la force physique, de la force mentale et émotionnelle. Donc, bɣiɣ ad d-iniɣ i wid i ɣ-ittwayin belli ur nezmir ara, ur nessin ara, mačči d ccɣel-nteɣ winna, mačči d amkan-nteɣ winna, d yekdubat. C'est pas vrai. Toute place est notre place. Yal ccɣel d ccɣel-nteɣ, nezmer-as. Mačči d tigejdit kan deg wawal, d tigejdit di ṣṣeḥ. Bɣiɣ ad iniɣ tanemmirt i tiyawin irkelli i iqebyen ass-agi ad hedrent ɣef le parcours-nsent. Parce qu'elles sont des docteurs, des ingénieurs, elles sont dans tous les domaines, di la construction, di yebni, di le social, di la santé, di l'éducation. Elles sont partout. Et elles travaillent avec humanisme et avec valeur. Ad as-iniɣ tanemmirt. Ur ttɛeṭṭileɣ ara aṭas, axaṭer sɛant aṭas ad d-inint akter-iw. Donc, ad fkeɣ awal tamezwarut i Massa Munira Ben Ɛmer. Tanemmirt. Tanemmirt tameqqrant, pleine d'émotion. Tanemmirt, tanemmirt imi i d-tɛerḍem i temlilit n wass-agi-ni, d ayen yessefraḥen s waṭas. Ma d-selleɣ akk annect-agi-ni, nekkini ttuɣaleɣ akka 20 sna ar deffir, qqareɣ-as amarezg-iw imi ɣur-i cwiṭ n zzher, kkreɣ deg yiwet n twacult anda baba ula ixeddem lxilaf gar warraw-is, ma di 10 yid-neɣ, yettak akken yefka azal lḥeqq i watmaten-iw, yefka-t i teqcicin. Donc, ma selleɣ akka timucuha am tigi-ni, qqareɣ amek akka mazal ar tura llan watmaten, llan leɛmum, llan wid i d-yeskecmen iman-nsen di ttrebga n yelli-nsen neɣ di yelli-s n ɛemmet-nsen, et cetera. Lḥemdullah, ur d-kkireɣ ara deg wayagi-ni. Donc, d'abord, nekkini, je tiens à remercier énormément baba. D netta i d-yefkan aṭas les solutions. Mais zemreɣ ad d-iniɣ akken di temẓi-inu, mi ttruḥuɣ ɣer tudrin, din i fehmeɣ la souffrance n tlawin. Anda tameṭṭut ilaq, am akken d yiwen n lqanun n tudrin yemxalaf, f ssaɛa ad texdem aya, tameddit ur ilaq ara, kul ass. Nekk, je me disais, acuɣer? D acu i yellan d lxilaf? Wayen ayen i ijebden aṭas di temẓi-inu, lliɣ meẓẓiyeɣ, tameṭṭut yeɣran di lawan-nni, enfin, je suis pas vieille non plus, tesɛa quand même cwiṭ n wawal ɣef tmeṭṭut ur yeɣrin ara. Tameṭṭut ur yeɣrin ara, gezmen-as awal. Ma d tin yeɣran cwiṭ, tezmer ad tefk cwiṭ akkagini tiɣri, imi i fehmeɣ azal n lefham d leqraya. Fehmeɣ-tt imi lliɣ meẓẓiyeɣ, 10 snin di leɛmer-iw, 13 n sna, nniɣ-as ihi nekk dagi, di tmurt-agi d-nekker akka, d tamurt-nneɣ ur nezmir ad tt-nextir. L'objectif numéro 1, c'est mes études. Rien d'autre, c'est l'objectif numéro 1. Dans ma vie, akk le chemin-inu, c'était l'école, leqraya, leqraya, leqraya. Parce que nniɣ-as, ma d ayla ɣriɣ, zemreɣ ad xedmeɣ aṭas n leḥwayeǧ. Zik-nni, mais donc, grâce à l'aide de mes frères, aussi atmaten-iw, sɛiɣ xemsa watmaten-iw, ils m'ont toujours encouragée, s yessetma, akken ma nella. Kemmleɣ cwiṭ, cwiṭ, kemmleɣ leqraya-inu. Zemreɣ xedmeɣ di lawan-nni 90, 97, kecmeɣ la radio chaîne 2, mais akken diɣen zik-nni, 97 ur yebɛid ara, hein, quoi, ça fait cḥal, 20 sna ar deffir. Mazal akken lawan i ttemlileɣ d kra n tlawin, tteffrent isem-nsent deg umaṭṭaf wis sin, i wakken-nni baba-tsent neɣ gma-tsent neɣ ɛemmi-tsent ur t-iɛeqqel ara. Kini ttakeɣ-d isem-iw, ulac deg-s aɣbel. Donc, ttwaliɣ la souffrance d'autres femmes et que moi, je l'avais pas. Puis, je me suis dit, le seul combat des femmes, c'est vraiment le savoir. Si on n'a pas le savoir, on n'a rien. Peu importe le degré du savoir, peu importe teɣriḍ, tewwiḍ-d le bac, neɣ ur tewwiḍ ara, ilaq tameṭṭut, akken teqqar xalti fell-as yeɛfu Rebbi, ilaq tameṭṭut ilaq ad tesɛu lḥirfa deg ifassen-is. S uzekka lḥirfa-yagi-nni ilaq ad tt-texdem. D ṣṣeḥ yella wergaz nettemɛawan, lameɛna ilaq ad tezmer f iman-is. C'est obligatoire, peu importe le pays où tu es. T'es en Algérie, t'es en Kabylie, t'es au fond, fond, fond du désert, c'est les mêmes règles. C'est pareil. C'est ce que j'ai compris. Donc, kemmleɣ xedmeɣ, toujours xedmeɣ ayen i bɣiɣ. Lameɛna deg ubrid-iw, à chaque fois ttemlaleɣ tilawin i yettsufrin. Ama d baba-s i tt-iwten, ama d gma-s i iḥekmen deg-s, gma-s amecṭuḥ ad iḥkem di weltma-s i t-iɣelben s 15 n sna. Acuɣer? Imi nesɛa ce qu'on appelle les traditions qui nous freinent. Tameṭṭut, ha, tameṭṭut n medden, tameṭṭut d annect-a, tameṭṭut n yelli-s n medden. Amek d yelli-s n medden? Ula di twacult, nekk d netta, on porte le même nom, lameɛna kemm d taqcict d yelli-s n medden. Rien que dans notre société, tout ça, ça m'a laissé poser beaucoup, beaucoup de questions. Comment il faut sortir de ça? Donc, moi, je prône l'éducation. Ça, j'ai pas de chance, j'ai pas de fille, mais l'éducation, c'est numéro 1. J'insiste, je sais pas amek i nezmer ad tt-nexdem. Ilaq tameṭṭut akken tebɣu yella lḥal, ilaq ad tesɛu confiance i yiman-is. Tagi, c'est obligatoire daɣen. Ur ilaq ara ad teḥqer iman-is axaṭer d tameṭṭut. Ad s-tini, ala nekk d tameṭṭut ur zmireɣ ara, ttwaxedmeɣ kan i tkuzint, ttwaxedmeɣ, ala, ttwaxedmeɣ di tkuzint, ttwaxedmeɣ ad txedmeḍ, xaṭer ayen di la contradiction, hedreɣ ɣef la culture-nneɣ, di nettwarebba, di nwala, amek zik-nni, tilawin-nneɣ, tiyemmatin-nneɣ, lejdud-nneɣ, nutenti i ixeddmen akal, nutenti i d-yettawin isɣaren, d nutenti i ixeddmen afexxar, d nutenti i d-yesqeɛɛaden axxam, d nutenti kulci. Amek i d-tenniḍ tameṭṭut-agi ur teḥric ara? Donc, il y a un problème. Icbi-d Rebbi, lawan-nni ahat, argaz yekukra la force de la femme. Yukukra-tt, am akken d lxuf. Ma lameɛna tura, lḥemdullah, llant les sociétés, llant tiwaculin, ttaken quand même awal i tmeṭṭut, tezmer akken ad tili ar zdat. Ad nuɣal ar ttrebga tamezwarut pour moi. Ulac ayen nniḍen, ttrebga. Puis ma taliḍ tzemreḍ tkemmleḍ aḥuddu aḥunnu a lxir-im. Lameɛna ur ḥeqqer ara iman-im. Tzemreḍ tḥerceḍ, tessewwayeḍ aɣrum, xdem deg-s. Aẓ deg-s. Ur ḥeqqer ara iman-im. Tẓewreḍ ttrebga n warraw-im, ttrebga n dderya, mačči d lxedma, c'est un travail à temps plein. Ma d yella kemm ur trebbaḍ ara iman-im, amek ad trebbiḍ arraw-im? Tanemmirt-im a Munira, merci. Win i d lsas ameqqran. Donc, wacu nekkini, ça m'a tout aidé. Ɛawnen pour faire vite, je donne la parole aux autres. Ça m'a aidé plus à y aller plus loin. Et c'est là nekkini mi meqqar pour le bac-inu, ɛawnen watmaten-iw zemreɣ, akken à chaque fois nniɣ-as, d nekk ur ilaq ara ad iliɣ d wabɛaḍ, ur ilaq ara argaz ay yif. Tagi, c'est une erreur, newwi-tt akka di ttrebga-nneɣ, axaṭer ma d ayla yif-ik wergaz, ad k-yeḥqer, ad kem-yeḥqer. Netta non. Awi-d kan tameṭṭut ad teḥrec, u ad tili ar zdat, u ad tkemmel di leqdic-is. Tanemmirt, ssarameɣ aṭas i d-isyan akkaki i les conseils-inem, effectivement, balak ahat kra ad xemmet, ad aẓet ar zdat, amek ad d-tenniḍ akkaki. Tanemmirt, de toute façon, on aura le temps tout à l'heure d'échanger un peu irkelli, ad nsel akk i tiyaḍnin daɣen. Ṣaḥit, Munira, tis snat umi fkiɣ awal, donc, Ḥamida Agassi. Mass Agassi, ɣur-m ameslay. Est-ce que daki Azul fell-awen. En tout cas, je suis touchée. Yakk le discours-agi i musliɣ akkagi deg sgellin, irgazen, tilawin, j'adhère totalement. Yakk win i d-tennam akkagi. Moi, je suis pas une femme publique. Ǧamila akked Cafiya xedment-iyi la pression ad d-aseɣ. Acḥal ayagi argaz-iw iqqar-iyi-d ruḥ, ruḥ, ruḥ. Nniɣ-as, nekkini mačči d tameṭṭut n le public. Inna-k tu n'as pas besoin, inna-k llant akk tlawin, icekkeṛ-ikent-id akk, parce que yettekki ula d netta dagi. Mais atan Ǧamila d Cafiya xedment ayen ur yexdim ara wergaz-iw. Ǧamila ssebt iɛeddan tenna-k atan Lugu ma yessawel-am di ssebt-agi bac ad txedmeḍ, ini-as ala. Alors nniɣ-d ur xeddmeɣ ara ass-agi bac ad iliɣ yid-wen. Donc nekkini kkreɣ-d deg taddart, ula d nekkini le parcours-inu ur yemxalaf ara f yakk i d-nnant akka tmezwura-agi i iɛeddan akka. Nekkini usiɣ-d ar dagi l'âge de 20 ans. Usiɣ-d s lɛeqliya n taddart, s le bagage n taddart, wwiɣ-d les valeurs n taddart, alors akukru, d acu ad d-yini wa, yakk ayen ur zmireɣ ara xedmeɣ di taddart, ur fkiɣ ara lḥeqq i yiman-iw ad xedmeɣ dagi di Montréal. Alors, je suis vraiment émue. Alors, argaz-iw, nehder-d seg ɣef la violence des femmes et tout, nekkini d argaz-iw i yellan deffir-i. D argaz-iw i yellan deffir-i, yenna-yi-d ruḥ ad teɣreḍ, kukraɣ ad ɣreɣ, ugadeɣ l'échec. Alors, yenna-yi-d nekkini wwiɣ-kem-id ar dagi 20 ans, yenna-k antin akk tiwwura n Kanada antin zdat-m. Antin fkiɣ-am-tent, ldiɣ-am-tent, nekkini ur kem-kkateɣ, ur sɛiɣ d acu am-xedmeɣ, ma yella kra txedmeḍ i yellan je ne suis pas d'accord, alors kul yiwen ad yeɛni abrid-is. Alors nekkini s wawal-agi, et c'est vraiment i bdiɣ yakk ddunit-iw dagi deg Kanada, uɣaleɣ ɣer l'école dagi, j'ai des réussites, j'ai des succès, j'ai des échecs, mais j'ai du support des femmes, ilaq ad tent-id-iniɣ ass-agi, tella Saliḥa n Ayt Yeḥya, la dentiste à Laval, qui m'a dit une fois, le pouvoir des femmes, il commence par le pouvoir n leqraya, yakk d yedrimen. Sarah, l'esthéticienne à Laval aussi, i d-yebdan le parcours-ines deg zéro, tefka-yi-d le courage ula d nekkini ad bduɣ. Jamila aussi qui m'a encouragée, tettas-d ma sɛuɣ les examens. Jamila tettas-d tkeččem-d bla ma tesqerb-d, ad d-tas ad texdem la vaisselle ur nettwaxdem ara, ad d-tas ad tniwel, ad d-tas tessneɣ, nemyussan d yelli-s n taddart, nusa-d deg yiwet la région. Alors, nekkini mi xedmeɣ le design, am akken i t-id-nniɣ di la petite biographie-inu, j'ai frappé à toutes les portes, mi diplômée, xedmeɣ des contrats par-ci par-là. Et finalement, tebda-d la mondialisation de textile, alors les portes sont fermées. Ruḥeɣ ɣer Emploi Québec, bɣiɣ ad xedmeɣ, de créer ma propre entreprise. À l'époque, sɛiɣ 26, 27 ans. Et j'ai pas eu la chance de percer pour faire l'entreprise de textile. Et finalement, avec des jobs à gauche, à droite, nniɣ-as, ur d-usiɣ ara dagi kan ar Québec pour manger les pommes et les bananes, il va falloir percer plus loin. Dayen, je vais aller plus loin. Alors, xedmeɣ ma formation en service social. Asmi d-usiɣ ar dagi ar Canada, ṭṭaq n la cuisine-inu, justement, mi ara ssirideɣ la vaisselle, yewwet à l'Université de Montréal, sur la rue de l'Épée. Nniɣ-as i wergaz-iw mi d-wwḍeɣ, nniɣ-as: "D acu-t akk wannect-agi yellan akken zdat-neɣ?" Yenna-k: "L'Université de Montréal." Yenna-k: "Tu le sais", yenna-k, "atan zdat-m", yenna-k: "Un jour peut-être ad truḥeḍ ar dihina." J'ai eu la peur, nekk mi d-usiɣ ar dagina en 90, ulac les réseaux sociaux, am akken i s-d-nniɣ i Cafia sgellin, as nekk mi ruḥeɣ ɣer l'association n Tafsut Imaziɣen, llant à peine cinq tlawin. Imar-nni d xemsa yergazen. C'est quasiment une petite famille. Alors, mi kecmeɣ l'Université de Montréal, je pense que ruḥeɣ à pied, uɣaleɣ-d à pied parce que zmireɣ ad ṭṭfeɣ métro, ttruɣ tout le long n ubrid-iw, nniɣ-d ilaq ad évacuer akk annect-agi-nneɣ. On a parlé sgellina f la violence physique, on a nommé beaucoup la violence faite aux femmes. On a oublié la violence psychologique, celle qui paralyse dès le début. Alors, tilawin yellan dagi deg Lquebec, tiqbayliyin, je m'adresse i teqbayliyin n Lquebec, aṭas i iɛacen de la violence psychologique. Ulac anida ara hedrent. Am akken i s-yenna akkenni Jean Amroche: "Quand j'ai envie de pleurer, j'ai envie de pleurer dans la langue de ma mère." Alors, j'espère un jour, il va y avoir un centre anida taqbaylit ad d-tas ad tru s tmeslayt-is, ad d-tas ad teḥku iɣeblan s tmeslayt-is, ad d-taf tin ay yessnen iɣeblan-is d taqbaylit i yellan zdat-s. Oui, on vit au Québec, on vit selon les lois du Québec, mais les lumières rouges, c'est égal pour tout le monde. Un stop, c'est pour tout le monde. Mais entre les deux, akken i s-yenna akkenni Doc Mayo, de la patinoire, on adhère aux valeurs de Québec. Mais llant leḥwayeǧ anida taqbaylit ad tefhem taqbaylit kter, ad tsel i uɣilif n teqbaylit s teqbaylit. Nekkini ttmenniɣ, si j'ai vraiment à lancer aujourd'hui, mačči kan de pleurer et de revenir chez nous, mais de faire quelque chose. Comment avancer la cause des femmes pour prévenir la violence, la violence physique, la violence psychologique. Et je souhaite aussi irgazen qui ont commis la violence-agi-nneɣ, j'imagine, je ne suis pas psychiatre, je ne suis pas psychologue, je suis intervenante sociale. Avant d'arriver à poser un acte, il y a quand même l'escalade de la violence. D acu i yessawḍen argaz ad d-yekker ṣṣbeḥ ad ineɣ tameṭṭut-is, neɣ ad tt-yexneq, neɣ ad yexneq mmi-s? Sûrement, il y a quelque chose derrière. Sûrement, peut-être, alukan i s-nesli, alukan i s-nesli dans le respect de ses valeurs. De voir anda-tt la ligne, anida ad nini, on va faire un signalement, mačči d ayen i mu nezmer ad t-nɛiwen. Mais entre les deux, il y a quand même ces personnes-là, yella umekkan anda i zemren ad hedren bla ma ugaden, bla ma ugaden yiwen ad yessiwel i la police, bla ma ugaden ad ten-ijuji yiwen. Je souhaite, ass-agi, je m'adresse à vous tous, et ad yili un centre kabyle qui va répondre aux besoins des femmes et des hommes, chacun dans ses besoins spécifiques. La culture, elle est la bienvenue, mais ça prend aussi les besoins de répondre aux besoins primaires. Donc, c'est ça. J'espère que j'ai pas dépassé les limites n wawal i tekkat. Ad ǧǧeɣ ameslay i tiyaḍ, alors, anɛam. Nniɣ-am tanemmirt a Ḥamida. Et puis, c'est sûr qu'il y aura d'autres rencontres, anda ad nehḍer un peu plus en profondeur pour réaliser justement de beaux projets comme ça, parce que ad thedreḍ en connaissance de cause, mačči kan dagi. Alors, c'est effectivement important et essentiel pour notre communauté dagi. Uqbel ad ilin d'autres drames nniḍen. Donc, tanemmirt a Ḥamida, ad fkeɣ daɣen ameslay i tiyaḍnin, bɣiɣ kan ad d-smektiɣ, si uqbel ad s-iniɣ i Munira, belli, si uqbel ad hedreɣ d Munira, i bɣiɣ ad d-iniɣ belli nous avons 5 minutes, donc, d'intervention pour chacune, mais sûr, donc, ça, daɣ snat ur s-d-nniɣ ara, tura, tiyaḍ dagi akka i d-ileḥḥun, eh ben, 5 minutes ad t-yawin. Tura, tidwelt n tinat, Malika, Massa Malika Laǧel. Anda akka telliḍ, Malika? Aql-i daki. Azul fell-awen, tanemmirt ɣef leqdic-agi i d-theggam. Donc, nekk ttsetḥiɣ cwiya, donc smeḥt-iyi, ur ttɛeṭṭileɣ ara, en tous les cas, isem-is, bon, nekkini diplômée en génie civil, donc isem-iw Malika Laǧel, fille d'At Yanni, donc diplômée en génie civil, donc mi d-kfiɣ leqraya, bon, leqraya, même si teɣriḍ génie civil, llant tulawin ad beddlent après lxedma, ad xedment autre chose neɣ acu, mais nekkini bɣiɣ ad kemmleɣ deg wayen akken i ɣriɣ. Bon, ça n'a pas été facile, c'est sûr, parce que je travaille sur le terrain, donc ur zmireɣ ara ad xedmeɣ di lbiru nekkini. Donc, ça a été un peu difficile, le regard des gens, lehdur et tout, la société, quand tu jumeles le tout, donc c'était pas facile. Mais bon, newwi-d amecwar quand même, avec l'habitude, ça a changé et tout. Uɣalen lɛibad wulfen. Akka. Donc, mi d-leḥqeɣ ɣer daki le Canada, donc, nekkini, j'étais étonnée. Ɣileɣ tamurt-agi ulac la différence entre tameṭṭut d urgaz. Mais finalement, di le domaine-agi, spécialement la construction, il y a toujours un petit quelque chose. Donc, j'étais membre d'un organisme des femmes, isem-is les Elles de la construction, E 2 L E, E S. Donc, walaɣ iɣeblan i d-ttafent di, isem-is, deg uxeddim. Il y avait des témoignages, il y avait des événements de réseautage et tout, donc des rencontres. Il y a llant tid-nni qui ont réussi, il y a d'autres, donc, qui n'ont pas pu continuer, neɣ acu. Il y avait des étoiles montantes. Donc, ça m'a aidé vraiment à ouvrir les yeux, à corriger certains trucs et tout. Mais ça m'a aidé à retrouver daɣen. Ça m'a permis d'ouvrir d'autres opportunités. Ufiɣ-d axeddim, c'était grâce au réseautage dinna. Bon, le terrain dagi que je trouve, ama ɣef tmeṭṭut, smeḥt-iyi kan, ikupi waqil. Donc, kemmel, slami. Dagi le terrain, c'est un problème ama ɣef urgaz, ama ɣef tmeṭṭut. Donc, mačči d aɣbel n tmeṭṭut-nni. Nekkini, personnellement, ur d-ufiɣ ara akka, walaɣ ara la différence. Nekkini kecmeɣ, bon, ad k-d-fken les clés, ruḥ, vas-y, le chantier tel, l'adresse, ad txedmeḍ, bon, il y avait pas de différence. Bon, aql-aɣ, donc c'est, daɣen, le problème i d-ufiɣ, c'est concilier travail, famille et tout, mais je n'étais pas seule pour faire ça, donc avec argaz-iw, même si ixeddem di la santé, donc on a essayé de faire deux, qqareɣ-as, bon, ala ayagi zemreɣ ad xedmeɣ, d ayagi ssneɣ. C'est le terrain, ur ssineɣ ara ad aruɣ, neɣ ad uqmeɣ di le bureau. Donc, c'est pas quelque chose, voilà, donc newwi-d amecwar, aql-i 5 snin dagi, isem-is 5 snin deg winnat, chez SNC Lavalin. Donc, j'avais commencé di la ville de Montréal. Umbeɛd beddleɣ parce que c'était les horaires, les chantiers beddun zik. Donc, j'ai essayé de trouver quand même Tanemmirt a Malika. Quelque chose. Voilà. Donc, tanemmirt fell-awen. Je remercie le CKC pour le travail qu'il fait. Donc, Merci. Merci a Malika. Akken yenna Mass Ḥusin Tulayt, timetti neɣ axxam, xaṭer axxam daɣen c'est une petite société, ur ileḥḥu ara f yiwen uḍar, donc effectivement, argaz d tmeṭṭut imar d yebɣi ad xedmen akken i wakken ad refden axxam-nsen i sin yid-sen. Tura ad ɛeddiɣ ɣer Massa Luni Fariza. Fariza, ɣur-m ameslay, 3h07. Azul fell-awen, je vous remercie infiniment de m'avoir donné cette chance de parler. Est-ce que vous m'entendez bien ? Oui, ruḥ kan, ruḥ. Voilà, donc, comme weltma-agi i d-ihedṛen tout à l'heure, donc j'étais diplômée en Algérie comme ingénieur en génie électrique. Xedmeɣ pas mal dinna dans quatre sociétés. Une société m'a même envoyé un ama pour travailler comme chef projet dans un grand projet. Donc, quand j'ai fini le projet, je suis arrivée au Canada, enfin à Montréal en 2008. C'est ça qui m'a beaucoup encouragée justement à aller suivre le même chemin, aller chercher mon titre d'ingénieur. C'est pourquoi j'interviens aujourd'hui, c'est pour dire à toutes les femmes, toutes mes sœurs qui sont là, qui sont indécises, qui prennent, des fois ça prend du temps pour prendre la décision d'aller faire quoi que ce soit ou bien chercher son expérience, c'est que c'est faisable et c'est facile à le faire. C'est juste, il faut aller chercher cette expertise, ou bien une expertise de Québec, quelque part à une université. Moi, personnellement, j'ai été à l'École polytechnique de Montréal. J'ai fait presque 9 mois. Le but de ça, c'est pour aller chercher les normes québécoises qui sont différentes des normes européennes qu'on utilise en Algérie. C'était pas facile pour moi aussi parce qu'une fois que j'ai fini mes études, j'ai eu mon titre de, bien sûr, j'ai passé l'examen de l'ordre, je l'ai eu. J'ai beau chercher un poste de travail comme ingénieur à Montréal ou les environs, c'était impossible. J'ai travaillé comme commis au Dollarama. Je plaçais des choses dans des étagères. Même j'avais mon titre d'ingénieur d'ici au Québec. J'ai travaillé dans une garderie comme gardien d'enfants et ça m'a permis justement de connaître ce domaine-là. C'était vraiment intéressant. Et à un moment donné, j'ai dit, c'est pas possible, je peux pas quand même rester à chercher des petits boulots avec un titre pareil, avec 16 ans d'expérience que j'ai eu, bien sûr, de l'Algérie. J'ai touché un peu à tous les domaines de la construction, l'électricité de bâtiment, l'électricité industrielle. J'ai touché les postes, les gros postes électriques. On a fait une ligne haute tension. Donc, j'avais quand même un parcours polyvalent. Pourquoi ça marche pas ici ? J'ai décidé justement d'envoyer mes CV en région. Il y a la région du Saguenay-Lac-Saint-Jean qui m'a appelée pour un poste d'ingénieur de projet. On a sauté sur l'occasion, j'ai parlé avec mon mari, j'ai dit, voilà, c'est une bonne opportunité pour moi, est-ce que tu es d'accord qu'on parte ? Moi, j'avais un enfant qui était jeune, qui était petit aussi. On est parti. On a passé six belles années au Saguenay, et c'est ces belles années au Saguenay comme ingénieur qui m'a permis justement de postuler à Hydro-Québec et d'avoir le poste. Donc, je suis revenue en 2017. Donc, le mot que je veux juste passer à mes sœurs ici, à celles qui va arriver un jour et tout, foncez, la persévérance. Il faut pas toujours se dire, ah, moi, je peux pas, ou bien, ah, mon mari ne peut pas, je peux pas laisser mon mari ici, je peux pas laisser mon fils ici. C'est-à-dire quand on veut vraiment atteindre quelque chose, c'est un objectif qu'on doit mettre devant, pas à l'arrière. Si j'ai réussi un ama, le fait que j'ai réussi un ama à 1000 kilomètres de Tizi Ouzou, c'est que je pouvais facilement réussir ici au Canada. C'est un pays qui nous a ouvert beaucoup, beaucoup de portes. Ici, il n'y a pas de différence entre un homme et une femme. Ici, ce qui compte, c'est le savoir, c'est les compétences et c'est le savoir-être. C'est très important, justement, d'utiliser notre savoir-faire et notre savoir-être. Les Kabyles, on est renommés pour ça. On est généreux, on est persévérant, on est compétent, on est ouvert, l'empathie chez nous, ça existe. On pleure avec un bébé, on pleure avec un vieux, on aide de nature. Le Kabyle, il aide, c'est un être, je parle de femmes, d'hommes, de tout le monde, des enfants. Si on trouve un vieux en train de ramasser quelque chose, mais par exemple, automatiquement, on va y aller le chercher, l'aider à transporter ces choses-là. Donc, c'est moi le message, je sais que c'est 5 minutes, le message de, je voudrais juste transmettre à mes consœurs, à mes sœurs kabyles, si elles ont besoin de support, on est là, on va les supporter et c'est pas difficile, c'est facile. Merci, ma Fariza. Merci beaucoup pour Merci, merci à vous aussi. Merci à toutes, aux membres de CKC aussi. Merci. Tanemmirt a Fariza pour ton soutien. Merci beaucoup. Alors, tura, d weltma-tneɣ Massa Karima n At Ssid, umi ara fkeɣ donc ameslay. Ruḥ a Karima, ya Samayen, vas-y. Azul fell-awen, c'est Kamira, mačči Karima, azul. Tanemmirt-nwen tameqqrant. Di tazwara, ad d-iniɣ nekkini 8 di meɣres, ur yelli d tameɣra, ur izmir ad yili d tameɣra, urɛad mazal tilawin di tmurt-nneɣ ttidirent taswiɛt i nettidir ass-agi, anda izerfan ur sɛint ara izerfan akken ad ilint d tilawin. Ad d-nesmekti kan le code de la famille, lqanun n twacult, neɣ ayen i nettidir yal ass deg ubrid, deg uxxam, ixaṭer nekkenti di tmurt-nneɣ nella nezmer ad tili d yelli-s n flan, ad tili d weltma-s n flan, ad tili d tameṭṭut n flan, ad tili d ɛemti-s n flan, ur tezmir ara ad tili d tameṭṭut. Nous sommes la femme de tel, ou la sœur de tel, ou la mère, ou la grand-mère, mais jamais on est une femme. C'est-à-dire le statut de la femme, il n'existe pas. C'est ça la réalité aujourd'hui chez nous. Il y a quelque chose, c'est-à-dire qui frappe le plus aujourd'hui dans la société kabyle, c'est qu'on a reculé. Des années, vous avez parlé de Nabila Djahnine, ad tt-yerḥem Rebbi, je lui rends hommage, et je rends hommage à toutes les femmes qui ont tracé le chemin du combat pour la femme. Ad zwireɣ gar-asent d yemma, parce que c'est, ufiɣ-d iman-iw ttnaɣeɣ seg wasmi lliɣ meẓẓiyeɣ, axaṭer yemma tesselmed-aɣ akkenni. Llant snat leḥwayeǧ di ddunit, ilaq ad tent-tesɛu tmeṭṭut. Leqraya, leqraya d tamezwarut, ur tessusum ara zdat n lbaṭel. D sinna i d-lemdeɣ, Nna Newwara tessnem-tt ahat irkelli, tezga ad truḥ ugar tlawin, c'était la seule, ḥala nettat, cfiɣ mi neqqar, ad truḥ à lakul ad testeqsi ma neqqar. Ad testeqsi lecyax-nneɣ, à l'époque-nni, c'était rare, ad truḥ ad testeqsi, ad twali. I sɛiɣ yiwen gma, mi daxel deg uxxam, c'est l'ordre de mérite. Win i d-yewwin le bulletin-ines yeḥrec, d netta qui a le droit au privilège de ma mère. Et c'est comme ça qu'on a appris que tout s'arrache dans la vie. Ayen ur tqeddiceḍ ara, ayen ur tennuɣeḍ ara, ur t-id-tettawiḍ ara. Ma yella nekkenti s tlawin tiqbayliyin, ixaṭer-nni mi ara ɣ-d-bedren, ttaddren-d kan amennuɣ-nteɣ, tameṭṭut taqbaylit teṭṭef idles aqbayli, tameṭṭut taqbaylit teṭṭef tutlayt taqbaylit, tameṭṭut taqbaylit d leɛnaya ɣef teqbaylit, tameṭṭut taqbaylit d nettat i yeǧǧan, d nettat i iḥurben ɣef yidles, i iḥurben ɣef tutlayt, axaṭer ilaq ad t-id-nesmektay, irgazen tteffɣen ruḥen xeddmen anda nniḍen, d tameṭṭut i yettɣiman di taddart, d nettat i yettaken tutlayt, i yettaken leɛwayed, i yettaken taqbaylit. Nettader-d akk annect-agi, ur tt-id-nettader ara nettat. Ur d-neqqar ara, c'est-à-dire nekkenti les femmes, les femmes amazighes en général, c'est-à-dire nous sommes doublement agressées. D'abord, nous sommes agressées en tant que femmes, dans nos droits en tant que femmes, mais nous sommes aussi agressées en tant que femmes kabyles et amazighes, parce que notre identité, il est renié, il n'existe pas, et les gouvernements de l'Afrique du Nord en général, c'est des gouvernements pana-arabistes anti-amazighs. Alors, notre combat, il est double. Nettnaɣ, mačči ɣef yiwet, mačči armi nuɣal nettu amennuɣ-nni ɣef izerfan-nteɣ, ixaṭer nḥemmel tutlayt-nneɣ, nḥemmel ayen i nella taqbaylit, armi d-nufa nettnaɣ akter ɣef teqbaylit wala ɣef izerfan-nteɣ. Ass-agi-nni ulac amennuɣ, il y a pas le combat de la femme a disparu depuis la décennie noire. C'est-à-dire, avant, il y avait des associations qui résistaient, il y avait des femmes qui menaient le combat pour les droits. Parce que quand je parle du combat de la femme, je ne parle pas de ce qu'on voit aujourd'hui parce qu'ils ont folklorisé, comme ils ont fait pour le 20 avril. Ils veulent faire du 20 avril du folklore. Yennayer, c'est du folklore. On fait du combat de la femme le folklore. Allez, on expose des robes, on expose des tenues, on expose des trucs de ce genre, mais je ne remets pas ça en cause, c'est le travail de la femme. Mais on ne parle pas des droits, parce que le vrai problème aujourd'hui, c'est un problème de droit. Je me souviens, une fois, il y avait une femme qui est intervenue, il a dit que « Donnez-moi mes droits devant la loi et je m'occupe des mentalités et de la société. » Parce que c'est une femme ma tettwet, yewwet-itt baba-s, yewwet-itt gma-s, neɣ yewwet-itt-id yiwen deg ubrid. Ulac anda ara tcetki, xaṭer lukan tettwaḥeqreḍ deg uxxam, tesɛiḍ lqanun ɣer tama-inek, iḥqer-ik yiwen, truḥeḍ tcetkaḍ, refden-k, bedden ar tama-k, tufiḍ lqanun-nni yella ɣer tama-inek, sya azekka ad uɣalen wiyaḍ-nni ad ttxemmimen abrid mertayen uqbel ad ruḥen ad ḥeqren tameṭṭut neɣ ad tt-wten. Mi ass-agi, imi di lqanun, tameṭṭut, anda di le code de la famille asmi t-id-ssufɣen, ssawḍen armi di 84, armi diskutin, hedren gar-asen, aɛekkaz s ay yewwet wergaz tameṭṭut-is, acḥal n centimetr i ilaq ad yesɛu. D tidet qerriḥen a Kamila, d'ailleurs. Voilà. Llan aṭas i yettwalin akka tiyawin ttwat deg ubrid, par exemple, di un espace public et tout, mais ils n'interviennent pas parce que pour eux, tameṭṭut-nni appartient au monsieur-nni. Donc, c'est la société, pardon, oui, voilà, la société kabyle a reculé dans sa vision générale, parce que sagi même taqbaylit, ma yella ur nḥareb ara fell-as, ad truḥ cwiṭ cwiṭ. Zzhir ilḥeq-d ɣer tudrin-nneɣ. Yenna-yas Kateb Yasin, yenna-yas wehmeɣ amek tamurt i d-tekker Kahina tella d tigellidt, tuɣal d ǧihennama ass-agi i tlawin. Amek i nuɣal les femmes amaziɣ, qui étaient des reines, qui étaient des guerrières comme la Tinhinan et autres, ass-agi-nni, nous sommes devenus des mineurs à vie devant la loi, mais aussi par l'influence de l'Orient, de l'influence de la religion, l'influence qui nous vient d'ailleurs. Parce que nous, on ne veut pas être ni des orientales, ni des occidentales. On n'a pas besoin. Ur nelli d tiṛumyin, ur nettili d tiṛumyin, ur nettili d taɛrabin, nekkni nebɣa ad nili d yessi-s n Kahina, ad nili d yessi-s n Dihya. D wagi i d amennuɣ. Wima nebɣa ad nesɛu izerfan-nteɣ, ad nuɣal ɣer laṣel-nneɣ, ad nuɣal ar wansi d-nekka, ad nmuqel anwi ansi d-nefruri. D wagi kan i d abrid yessawaḍen, d abrid yezemren ad d-tessufeɣ tameṭṭut taqbaylit di lǧihennama i tettɛici ass-agi-nni. Tanemmirt a Kamira, d lehdur, d ayen yellan i d-tenniḍ, d ayen qerriḥen, d ayen yellan. Nessa ihi akka si tura arma d tlata ونص, donc environ 10 minutes akka, i wakken ma yella tin neɣ win yebɣan ad yesteqsi tiyawin akk i d-imeslayen, ad nesqerdec ciṭ tamsalt-agi n tmeṭṭut i mazal tettwaḥqer, mazal tettidir ddaw uzaglu n les valeurs, n la culture, n la religion, n urgaz, donc c'est un poids énorme. Et donc, ma yella, voilà, ad nesqerdec ɣef annect-agi. Ma yella win yesɛan asteqsi neɣ un commentaire neɣ lḥaǧa, ad d-yini. Sabrina Saɛdiya. Ruḥ a Saɛdiya. Semḥ-iyi, ur yektib ara yisem, ad ɣ-tsemḥem. Donc, ncɛel l'ordinateur n mmi, on aurait pas dû, ilaq ad ncɛel wayeḍ, ur d-yettarra ara yisem-iw. Mais Saɛdiya nekkini. Ok, ouais, voilà. Alors, il faut être précise et brève pour donner la chance à tout le monde d'intervenir. Oui, oui, je voulais juste, semḥ-iyi, ttuɣ isem-is, tin i d-ihedṛen juste avant, tura kan. Fariza. Fariza. Nettat i d taneggarut i d-ihedṛen. Oui, oui, uqbel. Kamira, Kamira. Eh ben, Kamira, ṣaḥit. Juste ad s-iniɣ acu tettxemmim, ma tezmer ad yi-d-tini, puisque tehder-d aṭas ɣef tmeṭṭut taqbaylit, ɣef la loi kabyle. Axaṭer uqbel les lois nniḍen irkelli akk i ɣ-d-iwwḍen, tin i ɣ-yessewten mliḥ ass amezwaru, c'est la loi kabyle. Même si je suis fière de mon identité, La loi kabyle me blesse beaucoup à ce jour. J'aimerais bien entendre un peu les femmes qui sont là, ou elles, qu'est-ce qu'elles en pensent? Est-ce que je suis juste la seule à être aussi émue juste dans le fait d'en parler? Merci. Ṣaḥit a Saɛdiya. Donc, c'est Kamira qui est intervenue en dernier. Alors, balak Kamira d-yernan tura. Vas-y, Kamira. Alors, tanemmirt ɣef usteqsi-inem. Nekk mi d-nniɣ, mi d-hedreɣ, nniɣ-d akken ad nuɣal ar laṣel, nekk hedreɣ-d ɣef Dihya d Kahina. Asmi d-ilḥeq azref aqbayli, ce qu'on appelle le code coutumier kabyle, il remonte pas à très loin. Et il a été érigé après que nous avons perdu nos terres, notre langue, et nous avons perdu complètement Tamazɣa, c'est-à-dire l'influence orientale dans toutes les lois qui ont été élaborées ces derniers siècles, depuis 14 siècles, ils sont pas, c'est-à-dire, ils sont pas vraiment berbères. Ur d-ffiɣent ara di Timmuzɣa, ur d-ffiɣent ara di teqbaylit n ṣṣeḥ. Yella daxel-nsent ayen icudden ar ddin, yella ayen i icudden, ayen i ɣ-d-ikecmen, parce que il faut savoir que di teqbaylit ass-agi, lukan ad d-neddem aɣerbal ad nessif, ad naf belli nnefṣ ameqqran akk n wayen mi neqqar ass-agi les traditions kabyles, ils sont pas kabyles. Usant-d à travers l'islam, avec la pratique de la religion qui devient presque une pratique culturelle en Kabylie, même si ces traditions, c'est-à-dire, ils sont inspirés de la charia, ils sont inspirés de l'islam, du mode de vie oriental. Ils sont pas berbères. Mi ara d-iniɣ ad nuɣal ar laṣel, nekk bɣiɣ ad nuɣal ar laṣel uqbel akk ad kecmen inekcamen, uqbel akk ad aɣ-d-awin lhemm-nsen, ad aɣ-d-awin akk aṭṭan-nsen ɣer tmurt-nneɣ. Yegra-d ɣef wayen i yuran mi d-qqaren belli tameṭṭut kksen-as lḥeqq akken ad tewret deg icerɛiwen, winna d yiwet n teswiɛt anda ulac acu nniḍen, ur sɛin ara lxetyar akkenni ad ḥarben ɣef wakal n tmurt n Leqbayel yellan d cwiṭ kan, snulfan-d winna tameṭṭut ur s-ttaken ara lḥeqq-is, axaṭer Iṭerkiyen ttawin tilawin tiqbayliyin s ddreɛ, ttaɣent-t, mi ara t-aɣen ad aɣen, ad awin yid-s akal-nni. L'envahisseur a utilisé justement la femme pour s'accaparer des terres de la Kabylie. Et pour se protéger et protéger les terres kabyles, il a fallu enlever à la femme son droit à l'héritage. C'est vrai que je ne partage pas ça. J'ai eu cette discussion, ça fait pas longtemps, avec des avocats à Tizi Ouzou. C'était une discussion amicale. Je leur ai dit que on doit, c'est-à-dire la Kabylie doit corriger ça. C'est une erreur à l'égard de la femme. On a discuté un moment, il y avait un avocat qui me dit, Kamira, si ta fille te dit que on donne le droit à la femme, ta fille te dit que je vais épouser quelqu'un qui n'est pas kabyle, il va venir, il va prendre dans sa part, et c'est-à-dire sa part de la terre va y aller à quelqu'un qui est étranger à la Kabylie. J'ai dit, je m'en fous. Aujourd'hui, ce n'est pas l'héritage de la femme, ce n'est pas la femme qui empêche l'installation des brigades de gendarmerie en Kabylie, des campements militaires en Kabylie, des cités même pour héberger des repentis en Kabylie, ce n'est pas la femme. Nous perdons notre culture, nous perdons la Kabylie de plus en plus, mais ce n'est pas la femme. C'est-à-dire, à un certain moment, il a fallu quand même que cette loi existe pour des raisons bien déterminées dans une conjoncture bien précise, mais aujourd'hui, nous devons y aller vers l'avant. Nous disons que nous sommes pour les valeurs universelles. Les valeurs universelles, justement, il assure le droit, l'égalité homme-femme. Nxuṣ, illa wanda txuṣ tmurt n Leqbayel, mais ilaq ad teẓrem nekkni d lgirra yal ass. C'est-à-dire, on n'a jamais eu le temps de répit pour discuter ou prendre des décisions sur quoi que ce soit. On est en état de guerre permanent. Tanemmirt a Kamira, daɣen ad fkeɣ awal i tiyaḍnin. Waqila Ǧamila tura, vas-y. Attan tebɣa ad tehder Farida. Maɛlic, ruḥ a Farida. Tanemmirt, bɣiɣ deg wawal n Kamira ad rnuɣ. Non seulement mi d-nnan à une certaine époque en Kabylie, en 1700 quelque chose, belli tameṭṭut ur tettawi ara akal à cause de tout ce que vient d'exposer Kamira. Mais imiren, tagi, c'est la première partie de l'équation. La deuxième partie de l'équation, c'est que le code n leɛnaya n teqbaylit, qui prévoit la protection de la femme, ur kkisen ara kan akka akal i tmeṭṭut, mais à condition que argaz-nsent, baba-tsent, atmaten-nsent, tous les hommes de la famille n udrum, et tous les hommes de taddart, ma yella txuṣṣ tmeṭṭut-nni, ilaq, il faut qu'elle jouisse de la protection de son clan. Mais à cause de l'islamisation des mentalités qui a apporté le manque de respect de la femme, ass-agi di tmurt n Leqbayel, ṭṭfen la première partie de l'équation-nni ur tewret ara tmeṭṭut. Mais ttun la deuxième équation, la deuxième partie de l'équation, que tameṭṭut-nni n Leqbayel, elle peut compter sur la protection des hommes, de sa famille, n udrum-is, taddart-is. Pourquoi ? Parce que tranquillement, tranquillement, am akka d-tenna Kamira, taqbaylit-nni, tirrugza-nni n Leqbayel. Et tirrugza n Leqbayel, elle repose sur la protection de la femme. Tirrugza-nni n Leqbayel truḥ, yeǧǧa-d, yeqqim-d kan abeɛɛuc-nni i ɣ-d-wwin, ṣafi 14 leqrun ayagi, nkelf-as n Ṛebbi. Voilà. Tanemmirt, Farida. Ǧamila, ruḥ. Acḥal i ḥemmleɣ asmi ad thedder akka Farida. Atan tiwiḍ-iyi ɣer taddart, akk les expressions n temɣarin. Nekkini bɣiɣ kan ad d-iniɣ, yella, ɛeǧbent-iyi akk tigad i d-yemmeslayen, yal ta deg unnar ideg i tqeddec. Ad d-uɣaleɣ ɣer Malika. Ad t-id-iniɣ s tidet, Malika, mi d-temmeslay fell-am Cafiɛa, nniɣ-as, waw, nniɣ-as tagi ilaq ad d-temmeslay. Axaṭer nekk, zik-nni asmi ad nẓer une femme txeddem dans des travaux akken i s-qqaren des emplois destinés aux hommes, akken, je voyais juste des Russes. Les Russes, c'est quand même, c'est un visuel qui a marqué quand même le féminisme à travers le monde. Ad tent-tafeḍ di yal annar. Ad xeddment, texṣer-as ṛṛuḍa, nekk ur ssineɣ ara, zemreɣ ad ɛiwdeɣ lpnu. Mais ad texdem, ad tseggem ṛṛuḍa, ad tseggem, yeɛni, c'est des femmes impressionnantes. Daɣen, ilaq ad asent-nerr azal ass-agi, ula les femmes russes, parce que au début du 20e siècle, kkrent-d yagi, qelbent ddunit, rnu-as les Américaines et ainsi de suite. Dɣa kan ad d-iniɣ, akken i tt-steqsiɣ, amek i kem-ttwalin deg uxxam-im? Imawlan-im, imɣaren-im, amek i kem-ttwalin mi tsumaḍ annar-agi? Bon, ad bduɣ d'abord axxam-nneɣ. Axxam-nneɣ, bon, c'est sûr, le souhait de mon père, c'était pas ça, c'est sûr. Netta yebɣa ad kemmleɣ di l'enseignement parce que c'est des anciens instituteurs et tout. Pour lui, c'est ça, c'est pour assurer l'avenir de la femme et tout, akka i yettwali, bon. Mais yedda lweqt, mi kfiɣ leqraya, fu mi qqar-iyi-d acḥal ijenyuren i yellan di taddart, atnin uɣalen xeddmen ayen nniḍen et tout. C'était beaucoup plus, yettwali ara zeɛma tameṭṭut, xaṭer yemma déjà txeddem. Donc, teffeɣ, donc wagi mačči d aɣbel. Bon, axxam-iw, c'est vrai, c'est au début un petit peu, ẓriɣ ara, ikcem-d lḥaǧa d ajdid ɣur-sen, c'est vrai. Mais c'est devenu une fierté. J'ai senti ça di lehdur-nsen et tout, donc ils m'ont encouragée. Uma daɣen, Malika, semḥ-iyi, yella peut-être un autre ordinateur i iceɛlen dinna, yessen, ala? Il y a un écho, oui. Il y a un écho, donc c'est quelqu'un qui a peut-être i iceɛlen dinna wayeḍ, bac ad nemmeslay. Parce que d argaz-iw i connecté dans l'autre. Ini-as kan ad yekkes le son-ines. Semḥ-iyi. Voilà, donc, bon, d ayen i zemreɣ ad d-iniɣ, c'est autre chose, d zzyada, c'est quelque chose, ẓriɣ amek ad d-iniɣ. Ur ḥmileɣ ad hedreɣ ɣef yiman-iw, parce que d'ailleurs, mi yi-d-contacti Sabrina, j'ai pris du temps, nniɣ-as, ayɣer ad hedreɣ? Zeɛma, pour moi, je vois pas ça comme, Ben, au contraire, Malika, justement, il faut pas sous-estimer l'apport et puis la réussite et l'exploit. Aṭas tilawin qui n'ont pas pu le faire. Et la réussite qui rime avec libération. Donc, on parle pas juste du poste en tant que tel, mais c'est la liberté qui vient avec aussi, c'est l'affirmation. C'est vrai. Pour toi, kemmini, tu étais bonne à l'école, tḥerceḍ pour ton diplôme et tout. Mais pour nous, on le voit d'un autre angle. C'est celui de l'affirmation de la femme dans un secteur destiné, neɣ acu, aux hommes. Donc, c'est comme, ça peut donner i tyawin neɣ i tullas nniḍen, peut-être qui regardent tura, c'est OK, donc je pourrais peut-être le faire. Il est 3h32, donc je pense que le volet qui yekfa tura, on aura certainement balak un peu de temps tout à l'heure, ad nuɣal ma yella mazal lweqt, ad fkeɣ asawaḍ i Linda, xaṭer sinon ad tsuɣ fell-i, d nettat qui gère le temps. Ruḥ Linda. Tanemmirt-im a Sabrina. Ur ttsuɣuɣ ara fell-am, jamais de la vie, je ferai jamais ça. Tanemmirt-nkent, merci pour ces belles interventions très enrichissantes. Tanemmirt-nkent s tussda. Nekkini ur ttɛeṭṭileɣ aṭas fell-awen. Nekkini, je laisse la parole à encore Sabrina akked Jamila pour le deuxième volet. Nekk xeddmeɣ kan les introductions, d ayen kan. Awal ɣur-kent. Tanemmirt, tanemmirt a Linda, tanemmirt i tid i d-imeslayen akkagi tura. Yal awal i d-tennamt s lmizan, s wazal-is, ssarameɣ tiɣri ad taweḍ akk i yal tameṭṭut taqbaylit, ama dagi, ama di tmurt, ad tẓer d akken tezmer ad terfed idurar, ilaq ad tefk azal i yiman-is en tant que personne. Tamdant, mačči ayen nniḍen akk yerna-d s wazal-is, tezmer ad tili d tayemmat, tezmer ad tili d tameṭṭut n urgaz, tezmer ad tili d ayen nniḍen, lameɛna ilaq ad tefk azal i yiman-is en tant qu'être humain. Ihi, aḥric-agi win-nneɣ wis sin, amkan n tmeṭṭut, azal n tmeṭṭut di tmetti, tameṭṭut taqbaylit, am akken daɣen yakk tigniwin ideg i tettedder. Ad nini le statut de la femme kabyle et ses conditions de vie, enfin, les conditions de la vie de la société, bien sûr, mais celles de la femme kabyle en particulier. Inebgawen-nneɣ n lḥerma ass-agi, Massa Linda Ḥentur, journaliste écrivaine, nettat ad ɣ-d-temmeslay ɣef twaɣit-agi i iḍerrun akka di ddunit merra, mačči kan di tmurt-nneɣ. Seg iḍelli kan dagi ɣur-neɣ au Québec, ttwagzrent snat tlawin. Daɣen Mass Ḥakim Saḥeb, d abugaṭu, netta daɣen ad ɣ-d-yemmeslay ɣef tmeṭṭut, amkan n tmeṭṭut d twaɣiwin akk i icudden ɣer tudert-is, akked Massa Farida Zerrar, i yettabaɛen aṭas n leqdic di tesdawit, di l'université, wayen i tt-iceɣben nettat, tameṭṭut taqbaylit, am akken daɣen ayen i icudden ɣer s amussu unaḍeḥ n tlawin postcolonial. Donc, la femme kabyle et le féminisme postcolonial. Donc, ad neqqim kan di tmurt akken i s-iqqar Fellag, la Numidie centrale. Ayen imu semman Lezzayer, l'Algérie. Donc, nekkni ayen i ɣ-icudden tura ass-agi, ayen i ɣ-iceɣben d azal n tmeṭṭut taqbaylit, ayen tudert-is d wayen i d-tettmaggar. Ihi, di tazwara, ad s-nefk asawaḍ, ad hedreɣ merra di tis snat, i Massa Linda Ḥentur s wazal-is. Aḥric-agi ad ɣ-d-temmeslay ɣef wayen i yuɣen tilawin, les féminicides, ttwanɣent, ttwanezlent, ttwaḥeqrent, ttwaḍeggrent, aṭas, aṭas ara d-tini, ad s-ǧǧeɣ asawaḍ. Tanemmirt-im a Linda. Tanemmirt a Ǧamila. Les intervenants deg uḥric-agi, bɣiɣ kan ad iniɣ tesɛam 10 minutes pour parler, umbeɛd on va passer aux échanges. Donc, ruḥ, Linda, vas-y. Linda, le micro-inem. Linda, Massa Linda Ḥentur, à toi. Allô. Azul. Azul fell-awen. Ay tsellemt? Oui. Très bien. Oui. Donc, ad nettmeslay ɣef, nekkini, je vais intervenir ɣef le féminicide di tmurt n Leqbayel, di tmurt-agi-nneɣ, en général. Donc, annect-agi icudd ama à les coutumes, ama à la législation. Donc, tella la loi sociale, tella la législation, yella l'effet-agi religieux aussi. Donc, si on prend le cas de Sheima, Cayma-nni yenɣa win akken i tt-ivyulin tikkelt tamenzut, ad truḥeḍ lqanun, ad k-yini la loi 326, ad k-tini ma d agla taqcict teqbel ad taɣ win akken i tt-yevyulin, ur ikeččem ara lḥebs. Ur ikeččem ara lḥebs. Donc, le problème est réglé. Acimi ur ikeččem ara lḥebs? Axaṭer tamsalt-agi n nnif neɣ l'honneur, donc pour le législateur algérien, l'honneur est biologique. Donc, ma yuɣ-itt, irégla problème. U d annect-agi i d-yeḍran, Cayma tuɣal ar wergaz-nni-ines, ar weqcic-nni i tt-yevyulin. Acu d-tesseggra? Tesseggra-d timenɣiwt. Ad d-nuɣal aussi ar temsalt n Tinhinan Laseb, qui était harcelée par son mari, tettuɣal-d ar uxxam n baba-s, tewwurb-d. Donc, tuɣal, axaṭer iruḥ le juge, yeḍleb à ce qu'ad tuɣal. Ad d-nuɣal ama d le concept nniḍen daɣen, le concept n ṭṭaɛa, ṭaɛat zzawǧ. Nekkni akken i ɣ-slemden imawlan-nneɣ, ad tḍaɛeḍ Sidi Ṛebbi, yefka-yak-d tudert, yerna-yak-d tazmert. Ad tḍaɛeḍ imawlan-ik, ǧǧan-k-id, sseɣren-k, sɣerbban-k. Imi-s medden, ɣef wacu ara tḍuɛeḍ? D acu i yettalas? C'est-à-dire, mmi-s n medden, la relation-nni ad tesɛuḍ akked wergaz-ik, ad tḥemmleḍ ad k-iḥemmel, ad tḥadreḍ ad k-iḥader, ad teṣṣreḍ ad k-yeṣṣer, ad trefdeḍ ad k-yerfed. Donc, d tagi d la relation i yellan, c'est la complémentarité gar-asen. U tbeddu-d s le respect de l'autre. Yal yiwen ad yeṭṭef leqder-is, yal yiwen ad iḥader wayeḍ. Ad d-nuɣal ar temsalt nniḍen daɣen, la garde des enfants, tameṭṭut ma tebru, ma tɛawed zzwaǧ, ad s-kksen dderya-s. C'est un tort, ma tɛawdeḍ zzwaǧ, amzun akken ur tesɛiḍ ara le droit ad tɛawdeḍ zzwaǧ. Annect-agi yeḍra-d akked teqcict-agi Kenza-agi Ɛekkuren, i yenɣa baba-s, yezla-tt, yebḍa-tt d imerṣunen. C'est-à-dire, ruḥen kksen-tt-id i wergaz-nni n yemma-s, axaṭer d aberrani, tuɣal-d ar baba-s s yisem n lqanun, atan d baba-s-nni i tt-yenɣan. Donc, les contradictions i yellan di la législation-nneɣ i yessawaḍen lɣaci ar tmenɣiwt. U lɣaci ttsusumen. Ttsusumen ayɣer? Axaṭer tella daɣen la loi sociale i iɣelben ccɣel-agi, la loi, ilaq ad tsusmeḍ, ilaq ad tsusmeḍ, ur d-tenṭaqeḍ ara, axaṭer d lɛib, axaṭer akkagi i ɣ-rebban. Donc, nekkini ad iniɣ i tlemẓiyin, ama d la manipulation, ilaq ara tsusmemt. Contactez des juristes, contactez des psychologues, meslay i yemma-m, meslay i weltma-m, uqbel ara ad kem-imanipuli wabɛaḍ, ama tessawḍeḍ iman-im ar le suicide, ya kem-ineɣ, ya tenɣeḍ iman-im. Donc, tamsalt-agi ilaq ad s-d-naf tifrat. Et puis, c'est aussi le concept, on doit redéfinir kra les concepts, tamsalt n l'honneur aussi. D acu d nnif? D acu d nnif ar ɣur-neɣ? Est-ce que nnif-agi il est biologique kan? S'il est biologique, logiquement, ilaq ad yili ar wergaz, ad yili ar tmeṭṭut. Nekk qqareɣ-asen nnif d weltma-k-nni umi tebdiḍ ara ɣef tewwurt di leɛwacer. D gma-k-nni ukud temcaraɛeḍ ɣef lmitra n wakal. Tikwal ula d abrid ur s-tettgeḍ ara ad iɛeddi. D atmaten-nni-inek i teznuzuḍ, ttacaren yis-sen leḥbas. D wagi d nnif. Donc, d ayagi sɛiɣ ad d-iniɣ ɣef les trois points-agi i yessawḍen tilawin ar tmenɣiwt, ma mačči d le suicide, d netta ad tt-yenɣen, annect-agi d amxix ameqqran. Nettsusum axaṭer d lɛib, axaṭer ilaq ad slen lǧiran, ilaq d lɛib ad tebruḍ. Tugad Tinhinan Laseb, tugad berru, axaṭer sur le plan social, ur tezmir ara ad tassumi, tewweḍ ar tmenɣiwt. I tura arraw-nni-ines uɣur ad d-ggrin, yemma-tsen ddaw wakal, baba-tsen di lḥebs. Et puis ad d-kkren dans une société, la société-agi-nneɣ. Amek ara ten-id-semɣren? Wa ad ten-irebbin, uɣur ad d-ggrin. Voilà, donc tamsalt-agi n la violence, ilaq ad s-nerr tilas, il faut agir. Voilà, mačči s tsusmi ad nefru timsal. Tanemmirt. Ayen yellan, tanemmirt a Linda. D ayen ẓẓayen mliḥ, mliḥ ɣef umeẓẓuɣ, ɣef annect akka tesliḍ taqcict yenɣa-tt baba-s, neɣ tameṭṭut yenɣa-tt wergaz-is, neɣ yenɣa-tt gma-s. D ayen, c'est affreux. Yeɛni ur tezmireḍ ara ad t-id-tiniḍ deg imeslayen. D'ailleurs, dɣa baba-s-agi, tinat-agi, isem-is Tinhinan, il a préféré. Faut voir anda nessaweḍ la gravité, anda tessaweḍ la gravité de la chose. Il a préféré ad yini belli, ah, nnuɣen kan cwiya, teɣyi, temmut, ad iṣṣer le tueur, que de permettre aux gens de penser belli ata yella balak wacu texdem tmeṭṭut-is. Donc, la vie teqcict-nni, elle vaut rien par rapport à une bêtise neɣ un truc qu'elle aurait pu faire. Mais c'est pas possible. Il y a rien qui devrait passer au-dessus de la vie d'une personne. Donc, il y a vraiment beaucoup de travail à faire, ɣef annect-agi. Oui, oui. Nekkni nqeddec di la Ligue de prévention, nesɛa des psychologues, nesɛa des juristes, nesɛa des sociologues, tteddun yid-neɣ, nettruḥu nxeddem la prévention, nessalay-d l'estime de soi tlawin, axaṭer la majorité-nsen tettɛici akka di lḥif, ur d-tteffɣent ara, ur ɣrint ara, ad d-uɣaleɣ ama d awal-nni nkent. C'est important aussi leqraya tettɛawan di ccɣel-agi. Donc, ilaq ad nerr akk afus deg ufus akken ad d-nessufeɣ cette catégorie de personnes si lḥif-agi deg wayeg llant. Axaṭer d amxix ameqqran. C'est clair, sima sima tzayed, jusqu'à aujourd'hui, si le début de l'année, du mois de janvier, 45 tiyawin i yettwanɣan, c'est pas un étranger, non, d win n uxxam-nsent. Donc la situation est grave et on devrait parler aussi de la protection di gma-k akked winnat-nneɣ. Parce que ces femmes-là sont pas protégées par leur, au moment d'être kizellu, leur frère, mais la machine n'a pas